Nyob zoo na, saib lawv ua ntsuag na. Coj nej los saib peb hau ntsuag cia na, hau ntsuag muab ntim hnab li no cia na. Kom tau noj ntev ntev mus, ntsuag twb xyua lawm thiab ces peb yuav tau li no na thiaj tau noj na. Ntawm no tshuav ib hnab tsaj thiab tseem tshuav ib lauj kaub tod thiab. Tseem tshuav ib thoob thiab, ntau cuag na. Coj nej nrog kuv los mus saib peb ua ntsuag na. Cov ntsuag xyoob no yog ntsuag xyoob pob tswm na. Ntxim qab kawg kiag na, ua li no thiaj tau noj ntev hnub na. Ib lauj kaub no thiab no, cov no ces muab ntim hnab hau. Ntsuag tas ces rov qab noj heev heev no, thaum ntsuag tas ces tsis rov qab xawb xuav no, cuag thaum peb qhov tuaj xawb no. Yog khaum ua zaub no zaub xwb, khaum ua zaub xwb. Cov no peb cov niam tsev nquag na, peb niam tsev mas nquag tiag tiag li na. Nag hmo lawv lov ntsuag ntau los txhoov ntsuag qaub tab sis mas ua ntsuag qaub kuv tsis nco qab los tsom rau nej saib lawm na. Ces hnub no lawv ho mus los yog ntsuag no los hau, ces kuv los tsom nej saib na. Cov no cov niam tsev nquag na. Niam tsev Hmoob Xyooj. Tshuav ntau tiag tiag li na. Tshuav ib nta hnab ntawd thiab. Tshuav ib thoob nyob twg thiab no? No ces lawv muab khi li no na, khi li no ces muab coj dai na. Thaum twg yuav noj no ces mam li rho ib hnab hnab no coj los noj. Ntxim qab kawg li, ntxim qab kawg li na. Thaum tsis muaj ces yeej qab os, tej no yuav tej zaub xwb na. Tseem tshuav kuv tsis tau ua thiab os, tag kis thaum twg los kuv mam li mus lov ua ib qho. Tej zaum kuv tsis ua ntau mas nej ua no. Tej zaum kuv tsis ua ntau mas koj. Ua kuv nim ib leeg os. Ua ces hais tsis phwb ob leeg ob leeg nim ua tau ib leeg. Koj seb. Ntsuag kheej no mas peb nyob rau Xam Nws peb tsis ua ib zaug li os. Ntsuag no ntau yam es peb tsis ua li na, peb tsis noj ntsuag no na, tab sis mas tuaj nyob rau cov teb chaws tsis tshua muaj ntsuag ces yog tsis ua li no cia ces tsis tau noj li na. Peb nyob Xam Nws ntsuag iab los muaj, ntsuag xyoob tuam tsum los muaj, ntsuag xyoob qig los muaj, ntsuag xyoob mam loos los muaj. Cas koj ua tsis laib li no koj niam. Koj ntxig no ces koj rov sab tes no, ces koj ntxig los no, ces koj Xav muab ntses no rau hauv. Kuv rov qab no mas na. Ces koj tuav ne, koj qhia koj. Cas koj ua ntsa kuv, koj tuav no, koj tuav. Tuav txoj hlua no mas, tuav ob txoj tom no. Ne rig koj tus niag tes, koj tuav hlo ob txoj hlua mas koj tuav mas. Cas kuv cas ua tsis tau thiab niam yawg. Qhov ko kuv muab khi hlua. Khi laib ko ces khi ko laib mas. Khi kiag ko. Kuv tsis paub muab hlua. Khi kiag yus qhov xwb thiaj yog yom. Tsis muaj tus yog yus qhov li os. Saib tus poj niam Hmoob no ua hlua voj khi saib, khi ntsuag saib. Cas tsis keej kiag li. Nyuam qhuav hlob xwb, tsis tau paub ua dab tsi. Ib txoj koj muab khi pob caus no mas, khi tau pob caus no koj no koj mam li los mus ua lub voj, rig lub voj pem mas. Haub li koj xyov tes puas yog yiav yawg. Cov no mas zoo nkaus li tub siav lawm. Muag. Nws twb puv lauj kaub a. Rau hnab xwb. Koj haus ib hnub pob? Koj haus ib hnub pob? Cov khi khiav ko, tab sis mas koj khi. Koj lauj phem os. Tsis mus hlais yas thiab os. Qhuav kawg ib pliag no ces yeej qhuav li. Koj ces dai ua vaib vias xwb los mas. Koj muab quav kiag ob yav koj mam hlais kom, koj hlais ib nyuag ntiav zog, ib nyuag ntiav zog, tso ib nyuag ntiav zog koj hlais kom cov hlua ib ntiav ib yam ib yam ib yam mus thiaj li, koj dai thiaj li cov hnab li sib txig mus. Xav lug tus me nyuam nyab no ua hauj lwm, xav lug tiag tiag na. Nws tsis txawj ua kiag, kuv los zaum no no qhia nws ua na. Tsis ob pluag, ntsib me zog yawg. Plaub tsib pluag mas nws tsis tu ib zaug li os, cov hlua no mas tsis tu li. Muaj cov ua nqaij los muaj, ua su noj los muaj na. Yuav npaj mus hlais yas thiab ces Nyiam haus nyiam hauj lwm na, cov phooj ywg na. Nyiam haus nyiam hauj lwm li na, kuv ces kuv thiaj los nyob thaij lawv, tsom lawv rau nej saib xwb na. Qhov no yog ntses na. Koj twb tsis muab rau kuv pom kom tseeb tseeb li. Twb tau thav li. Tus tom no ces tab tom muab ib co coj hauv tom lauj kaub tom no. No ces muab dai li no na. Ib tsam kuv mus nram teb, kuv mam mus lov nrad, kuv mam coj los hau ib qho ib qho me quav ua. Tsis sab sab yus, ua no ntau koj sab sab yus li na. Mej mas mej muaj quav yawg pab mej, mej ua cas mej ua tau, yus tsis muaj yus ib leeg xwb ces yus ua miv miv xwb os. Ces cov ntsuag ces peb muab khi tau hnab ces peb coj dai li no na, coj dai nqa nqa li no. Es hnub puav cov ntsuag tas lawm no ces tsis tau noj na. Zaum no tab sis mas twb ob peb kawm lawm, nws tsis tsog no xwb tab twb mus ev tau ob peb kawm los na. Ces lawv caij tsheb lawv mus thauj xwb ces twb tsis lawv mus nrog lawv los thiab. Li no na, sib ntsib dua cov phooj ywg.